jo tono no lam sofiro hai no hai kha khlayo norok jo tono kaham kereng no tong baina hanai tini ang norok ni bagai belai no nangkuk mani topic no tubui phaijak phadike khnalai ma phaising thanglai na Gautam Buddha salsa bini guru no sangha Guruji sini boro rokni bisingo jotoni sai chaya wan sukmong eba jeng chaya buzimani abotamu hake bini Guruji saka sini boro rokni bisingo jotoni sai chaya wan sukmong abongkha je boro rok jongo je jora tongku boro rok jongo je jora tongku chiniyago kebangma tongku hake norok jotono saimang khana tini topic ngkha jora jora jeng boro rok jongo jora tongku klayani klaymanku tongku yago jora hake o jaga English ko bai kaisa line belai no nangkuk mani sajagui tongo you cannot keep it but you can use it nung jora no nargui maya fia nunga jora tongsani no nunga bunu samungo funang mano jora like se jeng jora no hai hino ajora wo khlaijak khangke ajora wo tumung no ang khashika hingke abo hai fia jora tongsani kejeng jora no bangjak layo jora khe biru jengke pilot hake pilot means jeng jora no tuidunai jengse chiniyago se jeng jora no kaham ke use khaigang kai jinbagi belai no kaham hake kaisa ko teacher means phurungnai te jora te phurungnai kaini no jengno phurungbo chini laifo fia osaga kaisa difference dong abongkha phurungnai ke bo puila phurungo aboni yagulo exam now haida ke fia jora ke puila no exam now ulo se phurungo jora no ereng khibilayawi faidike jeng jora no samungo funanglai siwana jeng achugui tongyawi jora no 1 second 1 minute no jeng dami mulloban chongui jeng abuno samungo funanglai siwana hage amo haikino jeng naimano bisi kaisani mullo no jeng bisi kaisani mullo eba busuk jorote bisi kaisa nangkuk mani dami abuno jeng sina thangangke bisi kaisa rongni failing i tongjak khoroksa student no sungni manunang nang saimon nai a bisi kaisa bona singri tongmani abuni mullo tamo tei mas kaisani nang mullo sinamu jongkangke buma khoroksa chiraini buma no thangi nang sungidi bo mas kaisa tal kaisa ke bini bohogo chiraino chuwi tonimani a jora mas tal sani jora ni mullo bonuno saikena abo haikeno minute kaisani mullo nang sinamu jongkangke minute kaisani bagai train eba gari bus salabiang nai suminaidi tamni minute kaisani bagai bus eba train marigyang thani tomo hake second kaisani mullo nang sinamu jongkangke second kaisani bagai gari ferejak nang yakni yoknai second kaisani bagai thina lamani yakni yoknai abo hai borok ni thani wanang singwidi hake chini bagai busuk jorate nangkuk mani second kaisa minute kaisa belai no dami
haki jeng jorano bangsa giawi salbrum brum minute second gonta no jeng ereng kibia kare abono chini samung gofnang laisiwani tei kaisa haino hai English ko bai belanu line ango belai wani khau nangjago abongkha this is the most time is the most valuable thing in life. Yes, jorang kha jotun sai nangkuk mani dami mani faidike bayro tini ni bagai orono thaglai shoni norok jotono nokoyo ani channel no subscribe khainani tapokti tai like khainabo tapok baijadi tamki norok ni kaisa like ani next videos namna bagi anuti bo thangsaru tai share khaina bo tapok baijadi haike jotono no kaham tai tongthogei khushi ke tongthung nei jotono bagi haino hai gatal video tui 5 irane jotono no bye bye.